Makanya kata Nabi, "Man sarrat aiban nasi, sarrat aibahu yaumal qiyamah." Na nigi-nigi tau tettangi, nigi-nigi tahangi jana padanna rupa tau, nigi-nigi rampei decenna padanna rupa tau, wettunna to lolangi appalang. Na iyakiya sebaliknya, na nigi-nigi caritawi jana lapong to mate, nigi-nigi subbu caccana to matewe, risubbuti caccana riolo na Puang Allah Ta'ala. Jangankan hidup, mati pun tidak boleh, tomatoa malebbiku. Itu nawedding carita to matewe nasaba lettu tu. Makanya kita diafdalkan narekko to jokka malaya, rampe decenna lapong to mate. Almarhum kasi, luar biasa. Tanda husnul khatimah, loppona tendewe, penno tauwe, mega to sempajange, mabbali bola masigi'e, mega to mantra, subhanallah. Itu pertanda. Makanya Pak, Bu yang saya muliakan, yaitu narekko to jokka malaya, tapassokku lalo cerata malaya. Hadir di saat dimandikan, ada di saat dikafani, hadir di saat salat jenazah, dan luangkan waktu mengantar ke tempat pekuburan. Tomate, tomatoa malebbiku. Passokku cerata malaya. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, yang kedua, narekko meloki maggurui amatengnge, tomatoa malebbiku, mengingat, insya Allah tattaneng ri atitta, iyanaritu tagguri-guri memenni madangnge sebelum pole madangetta. Narekko to melo mati biccu, doanya Nabi. Bu, Pak, narekko to melo matinro, mati biccu ki asenna, awali dengan cara ajenneki. Begitu ke pembaringan, baca doanya. Bismikallahumma ahya wa bismika amutu. Baca iro. Cuma biasa ini tanya pota, coba baca nak. Doa sebelum tidur, bismikallahumma ahya wa bismika amutu. Wih, nareng hadiah anakna. Naliang nareng hadiah eppona, accana anakku, sisenna indo'na, lato'na nenena melo matinro, dengan baca. Makanya disundiakan, iyatu narekko to jokka massero kubburu, ada kaifiat yang diajarkan oleh Rasulullah, engka cara na surah Nabitta, aga lise'na, meloki marengerang ri amatengnge. Tidak menutup kemungkinan hari ketujuh sebentar, keluarga besar ini tomalebbita Abdul Rauf kembali siarai kubburu'na. Aga masero lebbi tiwi murseddi, niga madeceng baca Quranna pole ri anakna almarhum atau anak cucu almarhum, itulah yang bersiarahi. Aga masumange ibacangngi tomatoa malebbiku, liwa sumange. Pastikan dia amal yang mustajab kita lakukan, narekko to lettu di kuburu'na, bacangngi baca Quran, taniakangngi patatteppai ri tomateta. Apa yang paling afdal? Tabacangngi surah Yasin, lebo'na, niatkan almarhum atarimai bacaan doa kita, maka Allah akan ijabah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, wadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim wa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi turja'un. Sadaqallahul adzim wa ballaga rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadaratul mukarramin mukarramat, jamaah takziah yang insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Segalanya milik Allah, segalanya pula akan kembali menghadap Allah Subhanahu wa taala. orang tua yang kita cintai, Bapak Abdul Rauf, kembali dipanggil menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga almarhum diterima di sisinya amal ibadah yang telah beliau kerjakan, ripasiduppayang laleng kuburu, insya Allah. Olehnya itu, kami mohon keikhlasan Bapak Ibu yang hadir pada malam kedua takziah ini. Mari kita ikhlaskan hati untuk sama-sama mengirimkan suratul Fatihah. Kita niatkan pahalanya untuk yang melebbiki almarhum Bapak Abdul Rauf. Ala hadhihi niyah wa li kulli ummatin salihah lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, semua kita yang hadir pada malam ini, insya Allah akan menjadi calon-calon almarhum, almarhumah, insya Allah. Allah sebutkan dalam ayatnya, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Setiap yang berjiwa, setiap yang bernapas pasti mengalami kematian. Jadi, sininna nu makkenyawae naseng Puang Allah Ta'ala, pasti narasakan maneng riasengnge amateng. Kematian itu, kata ulama, al-muta'allaqu bainar ruh wal jasad. Riasengnge amate, tomatoa malebbiku, assarangenna nyawaewe sibawa tubuh kassara'e. Lama demi lama berpisah, maka di saat berpisahnya adalah sesuatu yang sangat-sangat pedih. Makanya doanya Nabi selalu kita baca, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Ya Allah, mudahkanlah kami di saat ajal menjemput. Pa iro jalengnge, tomatoa malebbiku, narekko yeddu nyawana teri malaikat malakul maut, di situlah kepedihan demi kepedihan. Tapi sepanjang engka mala madeceng ripapole wettutta tuo, maka insya Allah kematian itu akan menjadi mudah. Makanya Rasulullah mengatakan, "Mautus salihah rahatan lahu." Kematian orang-orang yang baik itu adalah istirahatnya baginya. Iyatu narekko to madeceng lele pammasena Puang Allah Ta'ala, istirahatnya yang bersangkutan nikmati amala'na ri kuburu'na. Tapi sebaliknya, mautul fajirah rahatan lil jamaah. Kematian orang-orang al-fujjar, engka tu narampe Puang Allah Ta'ala, "Wa innal fujjara lafi jahim." Sesungguhnya orang-orang yang melampaui batas di saat dia meninggal, yang banyak dosanya, ia tidak bertaubat lalu meninggal, maka di dalam kuburnya bukan dia yang istirahat, tapi yang istirahat adalah masyarakat. Iyatu narekko panga-panga bembe mate, tomatoa malebbiku, biasa makkedaki amanni, deni gaga. Tapi siksaan demi siksaan dalam kubur, naudzubillah. Makanya sebelum Allah memanggil kita, selalu kita baca, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Ya Allah, mudahkanlah kami di saat ajal menjemput. Pa iyaro watakkalena rupa tau, tomatoa malebbiku, di saat mau berpisah dengan rohnya, di situlah ada tanda-tanda yang kita bisa lihat. Apa artinya bahwa di saat kematian atau ajal datang, kata Allah Ta'ala, "La yasta'khiruna sa'ah wa la yastaqdimun." De nawedding maddimonri cedde, de to nawedding maddiolo. Itu menit narekko naratte jalengnge, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakikat kematian bukanlah penyakit yang mematikan. Jadi, ero matengnge, tomatoa malebbiku, sekali lagi, tania lasa mappamate. Niki mappamate iyanaritu ajjalang. Buktinya disembunyikan, terkadang ada orang yang sakit, lama menderita sakitnya, tapi toh belum datang ajal, masih hidup. Tapi terkadang engka to, tomatoa malebbiku, degaga lasanna takko pole jalenna, mati. Makanya Allah bandingkan dalam Al-Quran, "Walikulli ummatin ajal," setiap umat kamaneng ajalenna. Kalau ajal datang, tidak ada yang bisa mengelak dari kondisi yang namanya kematian. Bapak Ibu jamaah takziah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita hadir pada malam takziah kedua ini, tentu hikmah terbesar di saat kita menghadiri takziah ada dua. Yang pertama disemuliakan, takziah itu menjadi penyemangat dan pemberi spirit buat keluarga ditinggalkan. Alena teman-teman lebih almarhum Bapak Abdul Rauf kembali tentu menjadi luka mendalam di keluarga, di tengah-tengah keluarga. Pak, iyaro yasengnge keluarga, tomatoa malebbiku, satu persatu kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu sering saya katakan bahwa satu ketika nanti kita punya rumah besar, maloppo bolata, tomatoa malebbiku, na engka matu sewettu mancaji bola lobbang, bola kosong. Di saat satu penghuni demi penghuni kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya kehadiran kita pada malam ini menjadi penyemangat buat keluarga yang ditinggalkan. Yang kedua, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang namanya takziah tentu intinya adalah mengingatkan kita akan kematian. Karena kematian itu pasti kita alami. Jadi Nabitta, "Al-mautu babun wa kullun nasi dakhiluhu." Iyaro matengnge, tomatoa malebbiku, diibaratkan pada lona seddi pintu, seddi tange, seddi sumpang. "Wa kullun nasi dakhiluhu," setiap manusia pasti melewati. Ternyata Allah menjelaskan pula dalam ayatnya, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un." Bagaimana kamu mengingkari Allah, padahal puraki mati, nainappa tuo, kemudian dihidupkan kembali, setelah hidup dimatikan kembali. Jadi ayat ini menjelaskan bahwa posisi manusia ekkaduaki mate, ekkaduaki tuo. Mati pertama di saat proses. Iyaro narekko monri darah ketemu di rahim, sebelumnya berbentuk manusia demi manusia. Sitekke darah mancaji rupa tau. Usia 40 hari, yarega 4 bulan, terkadang ibu-ibu di saat hamil berkata, "Bapak, kedo ni." Berarti ri lalenna parimmananna makkunraie, 4 uleng lo yase, 5 bulan ke atas itu sudah hidup. Cuma demi manessu. Usia 9 bulan 10 hari, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Puang Allah Ta'ala pessuki pole ri babuana indotta tu mennang. La ta'lamuna syai'a. Degaga risa sikalica. Degaga anak lolo jaji langsung macca mabbicara. Degaga anak lolo messu pole ri parimmananna indo'na langsung mappake waju-waju. Tidak ada. Di saat kita keluar dari perut ibu, parimmananna indo'ta, tomatoa malebbiku, dalam kondisi selamat, di situlah kehidupan pertama. Berapa kontrak kita di dunia? Siaga kontrak tamoro di lino? Kede Nabitta, "I'yadu ummati baina sittina wa sab'in. Hasadu ummati baina sittina wa sab'in." Acco'na umurna ummaku nasa Nabitta interval 60 70. Kira-kira kan 60 nake. Katona 70, Pak. Karena tomatoakku kira-kira. Pak, kita malolo-lolo maneng hadir ya. Jadi, posisi panennya umatku, kata Nabi, terkait dengan kematian, makkeda Nabitta, "Hasadu ummati baina sittina wa sab'in." Acco'na umurna ummaku nasa Nabitta interval 60 70. Pada to ase, Bu. Narekko maridi-ridini asewe, melo niaga. Meloni aga? Meloni isangki. 60-na 70 umuruta lo to maniaga. Lo to mani sangki. Hati-hati di, apalagi narekko engka manenni talle sure'na malakal maut yakkatenni. Moro seddi ungeng, pede lo esso, pede tattamba ruwe, pede tattamba tongengnge. Gangkanna mancaji bakkani, iyatu to bakkae macawe laddenni ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, di saat isi semakin hari semakin lepas dari gusi. Karena kata sipoi wenniwe. Mega na. Hati-hati ni, macawe ni. Kenapa gigi bisa terlepas dari gusi, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Magiwi nasaba iya risitta. Mangingini morngingita. Mangingini. Jadi tatajengi, Bu, di saat gigi terlepas dari gusi, hati-hati ni. Macawe ni tu. Yang ketiga, iyaro matatta tomatoa malebbiku, dari segi ketajaman, kualitas ketajaman mata semakin hari semakin madodong salama. Begitu kondisi demikian, iyaro matatta de'na namanessa narekko to mattangnga mabela. Gangkanna engka yaseng, narekko mabela de'na manessa, macawe manessa mua. Tapi biasa to engka macawe kabur mabela de'na manessa. Aga sipake, Bu? Terus silessureng temunri. Pake alat bantu. Aga senna, Bu? Makkacamata ki. Hati-hati. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Allah beri kita kesempatan hidup di dunia ini kurang lebih nawerekki umur Puang Allah Ta'ala. Di saat ajal nanti, di situlah kematian yang kedua. Jadi, itu malebbita almarhum Bapak Abdul Rauf, engkani ri amatengeng mabbekka dua. Alena to malebbita almarhum sisa satu yang ditunggu. Aga mani? Yaumul Ba'si. Hari dibangkitkan manusia yang telah meninggal di alam kuburnya. Potokkongi tauwe. Ya apa ini? Aga pitaja, Bu? Dua pi. Alena almarhum seddi mani. Ya apa ini? Dua pi. Uppanna to mate, to tama di kuburu'e, mettaki matajang. Kemudian, narekko poleni matu akamakenna lino tomatoa malebbiku, dalam surah Az-Zumar, Allah katakan, "Wa nufikha fis suri fasa'iqa man fil ard, summa nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun." Kalau ditiup terompet pertama, fasa'iqa man fil ard, sininna anu engka ri lino, ri lebo'na tanana Puang Allah Ta'ala, yawana langi'e, makka mate-mate maneng. Summa nufikha fihi ruh fa idza hum qiyamun yanzurun. Kemudian ditiup terompet yang kedua, sininna nu matewe kamanengi tokkong. Iyanaro monro riaseng kehidupan kedua. Kehidupan di alam barzah adalah kehidupan yang sangat lama. Iyaro kuburu'e, Bu, iyanaro onrong kaminang metta. Buttinna, engkana ka tau lise kuburu lesu mappau makkeda iya polena di kuburu'e. Kadang apa? Degaga. Mettaki. Begitu kita berada di alam barzah, menunggu semua transit. Patokkonni kehidupan yang kedua adalah kehidupan berbangkit manusia dari alamul kubur. Koniro monro matu, kedi panritata, seri monri, engka tau sijakka mani mata essoewe pole ri ulunna. Engka tau cemme puse. Engka tau nange ri puse'na, engka tau malemme ri puse'na. Tapi dalam konteks bagaimanapun panasnya, narekko mega amala, macekke mati rasaka tomatoa malebbiku. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, perlu ya jeppui bahwa dalam diri manusia, tapahangi makkeda, ekka dua ki mate, ekka dua ki tuo. Nah, jadi semuliakan. Kita hadir di malam takziah malam kedua ini, Hikmah terbesar yang kedua yang saya ingin sampaikan adalah hikmahna nako mattasia, tomatoa malebbiku, meloki maringerang ri amatengnge. Nabi menjelaskan, "Aksiru bi zikratil mauti fa innal mauta la tansakum." Pamega-mega mengngerangngi amatengnge, nasaba iyatu amatengnge de' nengka nallupaiki, cuma biasa idi mallupaiwi. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana cara mengingat kematian? Menurut seddi, salah satu kewajiban dari sekian banyak kewajiban Rasulullah sebutkan dalam hadisnya, "Haqqul muslimi alal muslimi khamsun." Kewajibanna sellengnge lao ri padanna selleng naseng Nabitta lima. Menurut seddi, raddus salam. Bali bere selleng. Yang kedua, wa ijabatu da'wah, menghadiri, menjawab undangan. Narekko nobbiki tauwe, jokka laloki. Itu kewajiban. Yang ketiga adalah wa iyadatul maridi, menjenguk orang yang sakit. Ada keluarga yang sakit, tetangga yang sakit, jokkaki. Cuma biasa narekko to jokka to malasaewe, apalagi kalau pasien itu diopname di rumah sakit umum, terkadang masiriki jokka, narekko degaga itiwi. Agi tiwi, Bu? Kolesterol, nakenna golla, tajekka jolo silo. Loka leppang yolona rumah sakit toko roti. Apa dia beli? Mellini biskuit Khong Guan. Nanre ko to malasaewe. Boleh jadi karena komplikasi penyakitnya, namo musuro manre, de'to namelo manre. Aganna messo? Pattungkana. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, apakah ada keharusan bawa begitu? De'to. Nekke pale narekko engkaki masagena, boleh diuangkan untuk meringankan. Wedding kammani kasi nelligengngi pabbura, nakka majaringi biaya rumah sakit narekko de'na tattama yang namanya askes atau BPJS. Pak, narekko to tama rumah sakit, Pak, Bu, makencang to. Iki dega BPJS ta, namo siaga gana dita, kikis-kikis, akhirnya menjadi nihil. Yang keempat, kewajiban kita adalah wa itba'u janais, mappatabbawa to mate. Kewajiban terakhir adalah mendoakan al-atish, orang-orang yang bersin, yello doangi. Nah, kembali. Salah satu hikmah maraja tassiangnge, tomatoa malebbiku, napagguruki mengngerangi matengnge. Bagaimana cara mengingat kematian? Nomor seddi, tahadereki keluargata narekko kellele pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu penting. Itu narekko to jokka melayat, Bu, Pak, yang saya muliakan, salah satu tujuan melayat adalah tazkiratul maut. Meloki marengerang ri matengnge. Makanya Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk to madeceng amatengnge naseng panritata, narekko nigi-nigi tau mate mega mahadereki amatengenna, sabbiwi to madeceng itu. Dan setiap kita melihat apakah status orang atau status kita yang kita buat, terkadang inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Semoga almarhum husnul khatimah. Aga riaseng husnul khatimah? Iyanaritu naccappuri deceng. Siapa-siapa gerangan, aga tanra-tanranna to nakennewe husnul khatimah narekko lele pammasena Puang Allah Ta'ala, nomor seddi, mega to mahadereki amatengenna. Itu termasuk. Apalagi ditambah kalau ada takziah, lalu banyak yang menghadiri takziahnya, yakinkan dia adalah termasuk orang-orang yang husnul khatimah. Yang terakhir, yasengnge husnul khatimah, selama hidupnya banyak memberi manfaat terhadap sesamanya. Jadi, termasuk modal loppo itu, Bu. Makkegunaki ri padatta rupa tau, aja lalo tosi tewa-tewai mangkaga sisala-sala bali bolata. Pak, mega tu tau. Yekki mate to makkengnge de namadeceng assi mapakenna ri padanna rupa tau. Iyatu kuburuna tabbongka-bongkangi. Bahkan ruhnya, dalam riwayat yang saya dikatakan bahwa Na nigi-nigi tau engka sengketana wettunna tuo, na de'na simamafekeng ri padanna rupa tau, ri tujunna tau newe sisala, iyaro nyawana muallaq, taggattungngi langi'e nennia tanaewe. Itulah yang disebut dengan ungkapan roh gentayangan. Hadirin dimuliakan. Makanya yang pertama, salah satu hikmah narekko meloki mengngerangi matengnge, datangilah saudara kita di saat ada yang kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hikmah terbesar narekko to jokka malayat, meloki maggurui mengngerangi riasengnge mateng. Dan tentu ada kaifiat, engka ada nappagurang Nabitta tomatoa malebbiku narekko to jokka malayat. Nomor seddi, aja lalo tasalai bolata sebelum engka wae jenne. Bu, majenne maneng muakki? Kijokkaki malaya. Aja takkeda halangakka, saya tidak malaya. Aja takkeda halangakka di wae jenne. Meskipun hadirin dimuliakan, di antara kita biasa engka makkeda, narekko halangangngi makkunraie, de nawedding jokka malaya. De nawedding jokka massiara kubur. Kaga dalilina, Bu? Degaga. Yang dikhawatirkan, jakka mana bocor. Hadirin dimuliakan. Yang kedua, di saat kita datang melayat, tinggalkan rumah, baca doanya. Bismillah tawakkaltu alallahi wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tabaca iro. Magiwi, nigi-nigi baca naseng panritata. Nabaca ro denre bismillahna, doa meninggalkan rumah, diyakinkan oleh Allah, salama jokka, salama lao lisu tomatoa malebbiku. Aja natakkeda, OTW malaya. Mega to tomatoa malebbiku, cedde-cedde. OTW malaya. Lomi jokka. Jalan Butong ke Bajo melli bale, OTW melli bale dari Butong ke Bajo. Aja na tomatoa malebbiku. Nabi mengajarkan, ulama selalu mengingatkan, baca iro. Begitu tiba di rumah duka, dimuliakan, narekko meloki madeceng carata malaya, taita lalo siruntu tomatewe. Ini juga yang sering tidak dilakukan di antara kita di saat malaya. Nengge jokka malaya, keni tendaewe, katona burane matteru toni tudang. Yekkia matemmona carita, alhamdulillah. Tapi magana makkeda, loto pilkada setau siaga caloki desamu. Apalagi narekko pura pi matu, nigi kala, nigi mennang, isiro. Tojokka malaya terkadang kita mappasilolongemmi wasselena pilkades e. Natanya tidi lo menre mancaji desa. Padahal dimuliakan, di saat kita melayat, datangi, pastikan ketemu dengan orang yang meninggal. Napagguruki panritata makkeda narekko to mita to mate, sappuro linrona, bacangi Fatihah ri sideppena to matewe. Iya tu baca Fatihata ri sideppena to mate nengkalinga. Dan itulah kenikmatan besar narekko engka tau mate, ribacangi ri sideppena. Subhanallah. Sappuro linrona. Bahkan Nabi di saat meninggal, dicium langsung oleh sahabat Abu Bakar, wa Umar, wa Utsman, wa Ali. Dia peluk Nabi dalam kondisi mayatnya Nabi. Di situ namarigaga, Bu, Pak. Massahabaki kasi. Kita mau cium almarhum, boleh. Apalagi kalau anak-anak, cucu-cucu, amore-morena, silessurna, boleh. Narekko to pura makkoro tomatoa malebbiku, beralihlah, beri kesempatan pendatang baru. Makanya ero keluargana lapong to mate, narekko mettettani tudang ri sideppena to matewe, keluarlah untuk memberi kesempatan pendatang baru. Makkoro tomatoa malebbiku. Ini anjuran Nabitta. Narekko to jokka malaya tomatoa malebbiku, aja lalo taseddi, pertama kata Nabi, aja lalo tacarita kekurangan to matewe. Aja to jokka mappasilolong, mate mage. Oh, makkeda memekka. Magi wi. Idoti wi gare. Enna aja nih. Ndak boleh. Makanya kata Nabi, "Man sarrat aiban nasi, sarrat aibahu yaumal qiyamah." Nah, nigi-nigi tau tettangi, nigi-nigi tahangi jana padanna rupa tau, nigi-nigi rampei decenna padanna rupa tau, wettunna to lolangi appalang. Na iyakiya sebaliknya, na nigi-nigi carita wijana lapong to mate, Nigi-nigi subbu caccana to matewe, risubbu ti caccana riolona Puang Allah Ta'ala. Jangankan hidup, mati pun tidak boleh, tomatoa malebbiku. Itu nawedding carita to matewe nasaba lettu tu. Makanya kita diafdalkan dari kota jokka malaya, rampe di sini lopot to mate. Almarhum kasi, luar biasa. Tanda husnul khatimah, loppona tendewe, penno tauwe. Mega to sempajangi, mabbali bola masigi, mega to mantra, subhanallah. Itu pertanda. Makanya Pak, Bu yang saya muliakan, yaitu narekko to jokka malaya, tapassokku lale cerata malaya. Hadir di saat dimandikan, ada di saat dikafani, hadir di saat salat jenazah, dan luangkan waktu mengantar ke tempat pekuburan. Tomate, tomatoa malebbiku. Passokku cerata malaya. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, yang kedua, narekko meloki maggurui amatengnge, tomatoa malebbiku, mengingat, insya Allah tattaneng ri atitta, iyanaritu tagguri-guri memenni madangnge sebelum pole madangetta. Bu, biasa ni tagguri madang? Biasa tagguri madang? Iyatu narekko to cakkaruddu nikmat. Di atas nikmatnya tidur, ngantuk adalah tidur. Dan di atas nikmatnya tidur adalah tidur terus alias mati. Makanya kata hadis, "An-naumu akhul mauti." Iyatu tinroewe massilessurengngi amatengnge. To matinroewe narekko de'topa nassu nyawana, insya Allah potensi bangun. Tapi to matewe narekko messu nyawana de'na napasedding. Ternyata disemuliakan, narekko to melo mati biccu, doanya Nabi. Bu, Pak, narekko to melo matinro, mati biccu ki asenna, awali dengan cara ajenneki. Begitu ke pembaringan, baca doanya. Bismikallahumma ahya wa bismika amutu. Baca iro. Cuma biasa idi tania pota. Coba baca, Nak. Doa sebelum tidur, "Bismikallahumma ahya wa bismika amutu." Wih, nareng hadiah anakna. Naliang nareng hadiah eppona, accana anakku, sisenna indo'na, lato'na nenena melo matinro, dengan nabaca. Magiwi, naisseng naikko de' nabacawi, aga senna. Tau dongo. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu kita mau tidur, baca doanya. Rasulullah pernah bertanya, ditanya oleh Aisyah, "Ya Rasulullah, apa yang paling afdal di saat kita mau tidur dibaca?" Kini Nabitta, "Ya Aisyah, patemma Korangnge." "Kaifa nakhtim ya Rasulullah? Pekkogi carane patemma Korangnge?" Kini Nabitta, bacawi surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, terakhir Suratul Fatihah. Ya pala meneng, Bu? Ya pala. Cuma biasa de' naribaca. Sebab magiwi, aga pada yakkatenni narekko to melo matinro. Itu kelebihanna makkunrai, tomatoa malebbiku, sere-are makkukke. Kelebihanna makkunrai makkukke, satu waktu boleh jadi eppa jama-jamanna jaji. Nomor seddi, pura nappacokeng mesin cuci merung. Lesuni. Yang kedua, mannasui melalui rice cooker, dua ni. Yang ketiga, nasuap matoi anakna. Yang keempat, pasang mate status. Biasa, narekam mato lena, maka poh, pore tongeng makkunrai makkukke. Apa artinya disemuliakan? Jangan karena kondisi dunia, lino meloki nahalangi marengerang ri Puang Allah Ta'ala, naiyeka tette pancajiwi ri watakkaleta kewajiban. Bacawi. Lebih afdal narekko ibaca Ayatul Kursi, narekko to melo matinro. Iyaro nakkeda panritata, iyatu Ayatul Kursi mancaji passappo ri watakkaleta, nennia mancaji passappo ri waramparatta. Niatkan, maka insya Allah. Narekko purani baca iyaro, tomatoa malebbiku, Ayatul Kursi, pura toni tapatemma Korangnge, bahkan ulama mengajarkan engka wirid-wirid tertentu narekko to melo matinro, atinroni, begitu bangun baca doanya. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Doa bangun tidur, Bu, ya pala? Cuma biasa de' naribaca narekko to pasedding. Magiwi, tappa makkedaki, "Weh, gello patinroku siwenni. Massau-sau tekkoku, nasaba siesso pole bottingnge, de' gaga." Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa artinya bahwa iyatu narekko to melo mate biccu, taggurini ko Ramadangnge. Narekko pole amadangeng tongeng-tongetta, akan dimudahkan Allah. Lalu baca doanya, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Ya Allah, mudahkanlah kami di saat ajal menjemput. Pak, narekko iyatu pole jalang itu mata malebbiku luar biasa. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, narekko meloki marengerang yang matengnge, iyanaritu sering-seringlah kita mendatangi kuburan. Bu, biasaki massero kuburu? Kimagawi? Kapan waktunya terkadang? Cuma abiasangenna tolino tomatoa malebbiku yang pertama meloi tama Ramalang. Yang kedua, purai malleppe. Itu narekko melo tama Ramalang, yang pertama harus dibersihkan adalah dosa kita sama muslim. Tapi iya maega, na, magena de mulesu. Jokka ko mejolo, mubolo-boloi kuburu'na tomatoammu, padahal mabbali bola sisala. Iyana mega tomatoa malebbiku. Biasa napentingangngi iyaro kuburu'e najokka bola narekko melo tama Ramalang, naiyakia engka sipekka-pekkang ati padanna rupa tau, de'na madeceng. Amalatta bisa terpending narekko engka makkoro modele'na tomatoa malebbiku. Makanya, bali bolata jolo tapadecengi narekko engka dewa sisala, kemudian berangkatlah menziarahi. Yang kedua, di saat puraki malleppe, biasa iyaro. Iyami riolo tomatoa malebbiku, narekko puraki malleppe riolo, biasa sisiara-siaraiki. Bahkan sitiwi-tiwiki. Yalangi burasa bali bolata, mallisai nasaba tumbu. Nasaba de wattumbu, cocokni. Alena engka burasa'na, iya engka tumbuku. Engka silebbinna, ipattekangi tape, gamba bali bolata, ternyata engka to beppa. Beppana nebbu, sisele si beppa. Iya makkukke engka mopa ga mappakoro, Bu? Engka mopa ga? Jarang ni rita makkukke, tapi iya mega iseri. Paki. Nappa iyaro wassele'na iyana riabbagiang. Hadirin muliakan, sekarang manusia mega mettoni sakka kedona rupa tauwe. Riolo materinna yabberang. Ke sanggara. Bahkan Nabitta sallallahu alaihi wasallam napagura ri bainena Pangulutta Aisyah, "Ya Aisyah, idza tabakhta marqatan faksir maha wa taha jiranuha." Eh Aisyah, narekko mannasikajuko pameke durona, abberangngi ri bali bolamu, namoni durona mona. Tacobani baja, Bu. Durona na bawang. Tapi lebbi kessipi narekko maccei durona, maccei to ganna. Lisena, tapi biasa makkedaki bapak, tutui tange'e, idi tegenne. Nasaba aga yebbu masakan yang baunya luar biasa. Koro teman-teman lebbiku, melo pi yabberang narekko kondisi maka laleni modele'na. Lemu-lemusenni, wattikka nanre matu, nanre matu. Hadirin muliakan. Kuburan harus kita ziarahi. Dalilena aga? Meskipun Nabi mengatakan, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi fazuruha." Iyaro riolo naccenna Nabitta te massiara kuburu. Magiwi di saat kondisi akidana umma'na Nabitta riolo de' napa namadeceng. Tapi begitu akidah umat Islam sudah bagus, makanya Nabitta fazuruha. Ilorenni tu. Dengan catatan tomatoa malebbiku, iyaro narekko to jokka massiara kuburu ki, alaki arengngerang, makkeda insya Allah baca bere sellenna. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Wa inna insya Allah bikum lahikun. Antum salafuna wa inna insya Allah bikum lahikun. Aga dipuada, bere sellengi kuburu. Bere selleng maki, Bu. Aga tabaca? Keselamatan atasmu, wahai penghuni kubur. Antum salafuna, kalian mendahului kami. Tadi oloi matu. Wa inna insya Allah, narekko napelo Puang Allah Ta'ala, bikum lahikun, iya manguju mato. Jadi panritata, tatambe-tambe makkeda tetajeng-tajeng matokka. Biasa tabaca ro, Bu? Magi wi? Tabaca-baca motokka. Kenapa? Karena semua kita yang hadir pada malam ini, narekko nratte jaletta, pasti makkamate-mate motokki. Melomi makkeda, aja sana pajolo. Padahal teman-teman lebbiku. Mega silessuretta makkukke engka manenni modele'na nabolei sure'na malakal maut. Na iya kaya moporo mega napuada. Magiwi, kurang ceddiwi. Libage. Bangi masigi e, istirahat jolo. Pura pi bang, bagiwi. Apa seppa-seppa. Makkedai torilota narekko makkoro modele'na tae tomatoani na depa nasadar tatajengi paccalana kuburue. Makanya disundiakan, iyatu narekko tojjokka massero kuburu, ada kaifiat yang diajarkan oleh Rasulullah, engka cara na Nabitta, aga lise'na, meloki marengara ri amatengnge. Tidak menutup kemungkinan hari ketujuh sebentar keluarga besar ini malebbita Abdurrahman kembali siarai kuburu'na. Aga masero lebbi tiwi nomor seddi, niga madeceng baca Quranna pole ri anakna almarhum atau anak cucu almarhum, itulah yang bersiarahi. Aga masumange ibacangi tomatoa malebbiku, liwa sumange. Pastikan dia amal yang mustajab kita lakukan, narekko to lettu di kuburu'na, bacangi baca Quran, taniakangi patatteppai ri tomateta. Apa yang paling afdal? Tabacangi surah Yasin libo'na, niatkan almarhum atarimai bacaan doa kita, maka Allah akan ijabah. Itulah hikmah yang ketiga. Jadi kuburu tomatoa malebbiku mancaji isyarat. Narekko to mita kuburu, engka lalaki marengerang ri amatengnge. Bahkan melewati saja kuburan engka de'na. Aga de'na, "Assalamualaikum ya ahlad diyar. Antum salafuna, kalian mendahului kami. Wa inna insyaallah bikum lahiqun." Insyaallah narekko melo Puang Allah Ta'ala, napelo Puang Allah Ta'ala, saya juga akan menjadi penghuni kubur insyaallah. Berapa lama siaga ittana kontratta di lino, Bu? Pak yang saya muliakan, de' namitta tomatoa malebbiku. Baru-baru keluarganya, saudaranya Pak Ceri kembali, siaga umuru'na? 39. Yakki pakkita umuru tomatoa malebbiku, de'pa kasi mega mopa silessuretta macona alena. Na yakke acco'na Puang Allah Ta'ala, pangollina Puang Allah Ta'ala sudah tiba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umurna to malebbita almarhum siaga, Pak? 70. 75 bulan. Siaga bonusna ibanding Nabitta? Kalau Nabi 63, beliau 70 tahun 5 bulan, siaga bonusna? 7 tahun 5 bulan. Maka kira-kira tomatoa malebbiku. Alena to malebbita almarhum kasi itu masih teringat. Tapi di balik semua ini adalah ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita hadir pada malam ini, mudah-mudahan mancajiwi ingatan madeceng bahwa semua kita yang hadir melo manekki manguju ri kuburu'e. Iyaro kuburu naseng Nabitta adalah tempat yang selalu mengeluarkan berita setiap hari, setiap malam. Apa berita yang dikeluarkan? Nomor seddi, iyana kuburu, iyana onrong kaminang macikke. Bu, yakin? Kuburan adalah tempat yang sangat sempit. Kata Nabi, sebelum Anda memasuki tempat yang sempit itu, fawassi'u, kalaloko sagenaiwi kuburu'mu tu mennang. Aga pappasagenana kuburna naseng Nabitta, iyanaritu tapadecengiwi, tapiara-piara madecengi sempajang sunnata tomatoa malebbiku. Salat sunnat saja bagus, maka pastikan kuburan kita akan menjadi luas. Apa artinya? Bahwa di saat umat Rasulullah, atanna Puang Allah Ta'ala madeceng sempajang lima wettunna, madeceng sempajang sunnatna, pasti lima wettunna madeceng to. Naiyakia pastikan narekko engka tau sempajang parelluna de'ga urusan, aja namita sunnana. Kalau kita meninggal, Bu, narekko de'ga sempajang, najaki. Pak, narekko mateki na de'ga sempajang tau tuttu, najaki. Magiwi, iyaro sempajangnge mancaji pappasagena matu narekko tottama. Biar kita hidup 1000 tahun, kalau tidak salat, tidak ada gunanya. Namo tuoki 1000 taung, Pak. Narekko de'ga sempajang, de'ga gunana, tomatoa malebbiku. Ini yang pertama. Yang kedua, Berita kabar yang dikeluarkan oleh kuburan adalah, "Sayalah tempat yang sangat gelap." Weh, degaga. Yawana tana dionroi. Yebburaki calori, ditutupi papan untuk penahan tanah dari hasil galian yang ditimbun. Tamaki di kuburu'e. Sipetta-pettana tomatoakku malebbiku. Degaga tiwi lampu. Degaga tiwi palita pelleng, degaga tiwi lampu cas. Sentere, degaga. Tapi narekko meloki macakka kuburu tana senabitta, hafizu, pira madecengi bitilawatil Quran, biqiraatil Quran, padecengiwi baca Quratta. Tamamalakangi tiap hari, tiap malam selalu membaca Al-Quran. Barang siapa yang paling banyak baca Qurannya, nanigi-nigi to pamege baca Quranna, wettunna to tomatoa malebbiku, dan bahkan menjadikan wirid setiap usia salat lima waktu, insya Allah temmaka cayyana, cakkana nennia nur di alam barzahnya bagi orang yang demikian. Makanya kata Nabi, nigi-nigi pira madeceng Ayatul Kursi tungke-tungkenu pura massempajang lima wettu, insya Allah dakhalal jannah, tama suruga andaikan illal maut, bicara de namate. Itu jaminan dari Allah, jaminan dari Rasul, tomatoa malebbiku. Yang ketiga, iyaro kuburu'na senabitta onrong nonroi olokolo'na tanaewe. Alati, ancuari, uleng, beli, pakalejeki. Narekko to mate, Bu, weh, kani uleng elleta, kani alati melo manre watakkaleta. Makkeda alati, haha, gello, macam-macam otonna. Matebba-tebba jukuna. Persoalan. Kurus gemuknya, yang jelas nanreki olokolo'na Puang Allah Ta'ala. Narekko meloki, de' nagagaki olokolo'na tanaewe naseng Nabitta, amalkan, perbanyak baca basmalah dalam kehidupan kita. Kullu amrin zibalin la yabda'u fi bismillah fahuwa aqta. Kini Nabitta, seddi urusan, seddi passaleng, narekko de' naripammulai jama-jamangnge, de' naribaca bismillah, fahuwa aqta, pokki, de' nasukku iyatu agaga, tomatoa malebbiku. Apa yang kita awali ada basmalahnya. Berangkat meninggalkan tempat, bismillah na bismillah tawakkaltu. Meloki manguju ri tinrota, bismikallahumma ahya wa bismika amutu. To melo manre, tomatoa malebbiku, ada doanya. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Baca bismillahirrahmanirrahim. Semuanya ada dan diawali dengan basmalah. Jadi Nabitta, nigi-nigi tau mamalakangi bismillah we, majeppunna ritu narekko matewi, iyaro ujuna, jasadnya, ia tidak akan termakan oleh binatang-binatang tanah. Yang keempat, tomatoa malebbiku, iyaro kuburu'e, iyanaro onrong nonroi tana, pada mancaji tana manekki. Narekko meloki ditancaji tana, kata Nabi, perbanyaklah amal saleh. Iyatu narekko mate te, tomatoa malebbiku, tellu poleiki, keluarga, waramparang, yang terakhir iyanaritu amala. Mate keluargata, hadiriwi. Dessa namariga mattajeng to mate narekko engki tajeng. Passukkui. Apalagi ada wasiat almarhum sebelum meninggal. Jangan dimandikan saya, jangan dikafani saya sebelum engka maneng ko massilessurenna mahadereki ujuku. Laksanakan ero. Yang kedua, waramparang. Engka otona to matewe wettunna tuo, Fortuner dia miliki. Begitu dia meninggal, oto agi pulang, Ibu? Ambulans. Magi na tennia otona? Biasa makkeda te narekko oto pribadi, degaga nawedding yallurengeng to mate. Padahal, Pak, narekko engka to sulita, natakko mateki na malolo baineta, engka mincar jandana. De'na melli oto silo, ko to nalakkainna. Makkotoro, Bu, idi makkunrai, narekko pole mate-mateta, Bu, na malolo lakkaitta nengka pattujunna mabbene monri, niga mala manengngi pakeang macantitta? Niga mala manengngi, Bu? Nala bene monri. Hadirin dimuliakan. Makanya tapake memenni weddingngi tapake. Aja lalo tacerine waramparatta, nasaba engka to macerine ladde ri waramparanna. Aga modele'na? Narekko tellu botting siuleng, tellu to pakeang yebbu. Tapi de' nengka nakkeda, meloi tama ramalang, siseng sitaung nappa melli bowong. Bowonna, ya tuttur napake. Hadirin dimuliakan, insaflah kita. Ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Yang ketiga, mendampingi manusia newa tama ri kuburuna tauwe, iyanaritu amalana. Kini Nabitta, Kharajasnani wa yabqa wahid. Lesu dua, maradde ceddi. Aga lesu? Murseddi keluarga. Alena to malebbita almarhum Bapak Abdul Rauf, egana anakna, egana manettunna, egana pona, engka ga anakna makkeda bapakna, rekko pole mate-matetta, loka mabbenni siwenni ri kuburutta. Engka ga melo, Bu? Tacoba si bicik-bicik lakkaitta ku narekko lesuki, Bapak, seddi perluakku. Yekki pole mate-mateku, seddi bawang perluakku, abbenninga mana siwenni ri lebo'na kuburukku. Engka ga melo, Bu? Engka ga melo siwenni mua, Bu? Pasti makkedaki, "Namo pessaroika." Apa yang terjadi? Laki-laki pun demikian, degaga. Egana keluargata, makkatulung-tulungekki. Menangis-menangisnya di saat kita dimandikan. Menangis-menangisnya saat diangkat menuju ke ambulans. Menangis-menangisnya di saat ingin diusung di liang lahat. Tapi itu miro batterinna. Narekko sibettumi atinna, alhamdulillah. Magani narekko napatette'i matanna, tappa makkeda, "Iya, engka mantakku riolo. Iyanaro wala. Iyanaro hubungi pemeng," magani tomatoa malebbiku. Insaflah kita. Warampara tomatoa malebbiku de' tiwi. Agi pake tomatoa malebbiku, kaci bawang. Degaga makkeda, "Nak, narekko pole mate-mateku, engka tu wol englang mudodokorekka, engka tu pakeang bottikku macantik, pappakeka iro, engka tu aganna." Beros. Tapake narekko mateki. Maka diula, magaya to iye. Hadirin semuanya. Pak, modele'na boros nanti makkukke. Engka makkunrai biasa tappa-tappu lima modele'na. Ukuranna bawang biasa tattellu pasang. Makkeda kemana nih? Coba si pappakeki narekko mateki. Pasti makkeda malakal maut. Magaya toha to mate ye. Apa artinya, teman-teman lebihku? Al malu wal banuna zinatul hayati dunya. Iyaro waramparang nennia wija-wijaewe belo-belona lino. Terkadang kita tergiur dengan hiasan dunia, najaki. Magiwi, mabelaki ri Allah Ta'ala. Sekarang pertanyaannya, iyaro waramparatta, Bu, tapake muaga untuk mereppi ri Allah Ta'ala? Mega to makkukki, oto baru ipake lo pega. Botting ipakessingi, perli semeribanna, semeribanna. Ikit-kiti bodinna, pakessingiwi. Magiwi, to melo jokka pesta. Tapi tu jokka mabbere jama, aga yala. Tapi biasa makkedaki, motoro peddu-peddu mola. Apa artinya? Urusan dunia terlalu mewah, urusan akhirat. Padahal aga mitiwi, Bu. Iya tommiro bawang assiruntuketta Puang Allah Ta'ala. Apakah melalui salat berjamaah? Apakah melalui ibadah-ibadah sosial lainnya? Makanya naseng Nabitta, itu waramparangnge, aga yanre nancaji kotorang, idi punna itu. Yang kedua, aga ya baju-baju, naburuk pakeatta, appunatta itu. Yang terakhir, aga ya sidekkang, namaradda ri seseta, idi punna. Makanya disunjakan sebelum Allah memanggil kita, aga wedding assidekka waramparatta, assidekka memenni. Nasaba magiwi, engka matu siwettu to melo massidekka, na de naga melo mali passidekkata. Itulah pertanda kiamat sudah dekat dari kemakkero modelnya. Kematu, Pak, mudah-mudahan de naratte. Satu ketika kata Nabi, ada waktu, ada masa, magiwi, meloi massidekka tauwe, na degaga melo mali passidekkana tauwe. Itu satu keyakinan. Itu pertanda bahwa narekko makkeniro modele'na tolinoe, teman-teman lebbiku, aka makenna lino, pede macawe. Yang terakhir, Bapak Ibu rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro kuburu'e nonroi dua onrong malaika, iyanaro ritella malaika Mungkar wa Nakir, teman-teman lebbiku. Pangonrana kubur, narekko mateki, natanaiki. Narekko meloki madeceng jawabatta pole ri pakkutanana malaika Mungkar wa Nakir, keda Nabitta, tapira-pira madecengi baca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Afdalu zikri la ilaha illallah. Seutama-utama zikir, seafdal-afdalnya zikir, semulia-mulianya zikir, selalu kita baca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Keda Nabitta, lakkina mautakum bila ilaha illallah. Lalengi to madammu tu mennang nasaba werekkada la ilaha illallah. Nanigi-nigi man qala akhiru fi kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Nanigi-nigi to mala werekkada paccappureng la ilaha illallah, nalele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, degaga pamale'na banna surugana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan jamaah takziah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kita yang hadir pada malam ini semuanya menjadi husnul khatimah di saat kita meninggal. Aga carana? Dua banna senna Nabitta, tapadeceng hubungatta Puang Allah Ta'ala, tapadeceng padatta rupa tau, insya Allah posisi husnul khatimah Allah akan berikan kepada kita sekalian. Terakhir, keluarga ditinggalkan, seddi sabbarakeng, melli pattujungekki, narekko natujuki seddi musibah, kalaloki pamege sabbaraketta. Apa kesabaran dalam Al-Quran? Allah abadikan, "Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kita cinta terhadap orang tua kita, bapak to malebbita Haji Abdul Rauf, naiyakia Allah lebih cinta terhadap almarhum. Allah kembalikan pada miliknya, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Saya kira ini riala pallise takziah pada malam kedua ini. Sekali lagi, mudah-mudahan mari kita berlomba dan berlomba melaksanakan kebaikan. Karena kenapa? Hanya kebaikan itulah yang akan mendampingi kita, amal kita itulah yang akan kita temani masuk di alam barzah, insya Allah. Makanya, sebelum saya akhiri, mari kita doa bersama, mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini menjadi pertemuan ibadah. Allah berkahi, Allah beri hidayah, dan Allah beri pahala sehingga kita semuanya kembali dalam kondisi selamat, insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah, wa haqiqna bit taqwa wal istiqamah, wa a'izna minal mujibati nadamah. Allahumma alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma ahsin aqibatana fi umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Rabbighfir lana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hadamallahu wa iyyakum ajma'in. Billahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.